11 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunya na biyernes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Department of Health na adit sa pagdakol kan kaso ng COVID-19 variants. Daily average ng COVID-19 sa rehiyon nasa 300 na. Lumang Legazpi Domestic Airport may plano na ang kaap. Rosal, padagos ang pangapuran sa publiko na magsunod sa minimum health standard. Sa lado national, health experts nagpatanid kontra sa pagdakol kan COVID-19 variants. FDA nakarehistro nin halangkaw na COVID-19 infection death. Inday Sara, habo ng magkandidato sa national position sa 2022 election. Face-to-face classes dapat planohon nin marhay. Sa ibang nasyon, Mexico, nayugyog nin magnitude 7 na kusog nin linog. Sa lado ni sports, Pacman, day pamaritiro sa boxing, malaban pa sa Disyembre. Detalyas kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, tando ay ginto, ibang ginto. Naadit ang Department of Health sa nagdadakol na bilang ng mga kaso kan Delta variant sa riyon. Sa nang sinabi na sinda nakarestro na nin dugang na 28 kaso kung sain 19 kini ang Delta variant sunod ang Beta variant na igwan nin 5 kaso asin 4 na kaso nin Alpha variant. Ini ang nagdara sa bilang kan variant of concern cases sa riyon sa 134. Ang Camarines Sur, igwanin 50 kaso, 28 kaso sa Albay, 20 sa Masbate, 14 sa Catanduanes, 12 sa Sorsogon, asin 10 sa Camarines Norte. Ang bagong variant of concern cases base sa genomic sequencing result alay sa Philippine Genome Center na narasbikan Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Aminado si DOH Regional Director Dr. Ernie Vera na ang Kabikola nakaka-eksperyensya nin pagdakol kan mga kaso nin COVID-19 kung saan nakarehistro nin daily average na 300 na kaso. Siyang sinabi na may mga ospital sa Kabikola na haros nasa full capacity na kay baan tulong main COVID-19 referral facilities siring sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital, Bicol Medical Center sa Naga City, Siringman, ang Kabusaw Sanitarium sa Camarines Sur. Idinagdag pa ni Vera na sa 1,030 na kama na alokado para sa mga COVID-19 patients, nasa 330 o 32% kaini ang okupado na. Ang baretang ini, hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sobra ang pasasalamat asin kaugbahan kan mga residentes kan barangay Kagbakong asin Bariis, Siriman, Istansa sa Legazpi City dalanta na resolbera na ang sendang haluyo ng problema sa supply ng tubig mantang dai na sinda madidifisilan sa pag-arok sa mga bubon para may magamit sa sendang araw-aldaw na panggaro-garo, paglaba, pagkarigos asin pagluto kan sendang pagkakan. Ang siring na bagay nangyari matapos na kasuodma, formal nang inaguraraan kan ako Bicol Party List sa tabang man kan Albay 2nd District Engineering Office asin pinanginutan in the
Congressman Pido Garbin ang solar-powered water system project sa nasabing mga lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Padagos pa man giraray, ang pangapuda ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City sa mga residentes kan barangay, lalo na sa mga harayong lugar kan syudad na magsunod pa man giraray sa pinapotob na minimum health protocols kontra sa COVID-19. Iniyan sa pahayag matapos siyang magbisita sa mga barangay na nasa kabubuldan na sur na parte kan syudad, kung saan nanotara na may mga residentes na dain na nagagamit din face mask o face shield mantang dain na susunod ang social distancing. Sayang ipinaliwanag na maski nga nasa harayong lugar, kay puhan man giraray na magsunod sa health protocols ang mga residentes bilang parte kan lakdang na maprotehiran ang sainang sadiri kontra sa paglakop kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawaring paluwanag ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda kung ano ang mangyayari sa Legazpi Domestic Airport in kaso magkaigwanan in operasyon ang Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay sa masunod na bulan. Sa sinabi na ang maiwas na lote sa dirikan Civil Aviation Authority of the Philippines sininingon niyan ang pigaadalan kung ano ang pwedeng gibuong digdi. Idinuga pa ni Salceda na pwede man nabugtakan in theme park ang lumang aeropuerto siniba pang infrastruktura o edifisyo na pwedeng makuanan in kulang income alaga din madipinde manggiraray sa kaap. Sa ibang lado, ini magiging parte na na dakulang pagbabago sa Legazpi City sa mga masunod na taon. Mientras tanto, mahigpit na pigpapabantayan sa mga opisyales kan barangay ani pinapagibong Slope Protection Project kay National Irrigation Administration. Sosog sa naging kahagadan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kay NIA Engineer Jerome Tupasi. Iniananotaran sa mga barangay kan Libon Albay, lalo na ngunya na panahon ng taguran tanganing malikayan ang baha. Sa ibong nalado, padagos man ngunya ang distribusyon in hybrid cassava stocks sa mga babaeng paratanom sa mga barangay kan Ginubatan Albay. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola.
Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Reef is the generic name of Planax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Pakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan. Agree tayo dyan. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada
Bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Dahil ng plano si Alcalde Sara Duterte Carpio kan Davao City na magkandidato pa para presidente sa masunod na eleksyon. Iniyan siya iyang pahayag matapos akuon kan sa iyang ama na si Presidente Rodrigo Duterte ang nominasyon kan PDP laban na magkandidato para vice-presidente. Sinabi ni Inday Sara na dai na siya makandidato sa national position dalantasinda kan sa iyang ama. Nagkasundo na saro sa nasaindaan mga kandidato sa national position sa 2022 election. Nagsayuma siyang magkomento kung tatabangan kan sa iyang partido na hugpong ng pagbabago ang mga kandidato kan sa iyang ama sa PDP laban. Pigpapaingat kan UNICEF Philippines ang nasyon sa planong pagbukas din face-to-face classes ngunya na taon. Sigun kay IC Feingold, pamayo kan Education World kan UNICEF Philippines na dapat diit-diito na sin gibuho na voluntary ang pagbukas din klase hapisar kan ang Pilipinas na sana asin Venezuela sa bilog na kinakban anday nagbabalik sa face-to-face classes. Sinabi ni Feingold na dapat magkuanin ideya ang Pilipinas sa ibang nasyon manunungod sa pagbuelta kan face-to-face classes sa mga ini. Pigo nambitan ni Feingold ang Kuwait na nabukas nin in-person classes sa sobra sa 1,000 na eskwelahan kay ni asin pili na grade level sana sa Bangladesh. Pwede man na maibalik sa face-to-face classes ang mga estudyante na natudukan na ninduang dose nin bakuna sa Saudi. Gada ng sarong katawo sa pagyugyog kan magnitude 7 sa linog sa Acapulco, Mexico. Dakol na ang mga edifisyo ang nadangyaran kay rebana na ang control tower kan International Airport. Sigun sa mga otoridad, tuminama ang linog sa distansyang 11 milya
norteeste kan Acapulco sa southwestern Guerrero. Nagsaparmanin mga maiwasan na pagkakawaran ng supply ng kuryente ang nagkaparang estado sa Mexico City. Tulos man na naglibot sa lugar si Presidente Andres Manuel Lopez Obrador para mailing kung may dakulang danyos sa namatian na linog. Bareta sa lado ng sports, habo pa talaga magretiro sa boxing si Manny Pacquiao o si Pinoy ring icon Manny Pacquiao. Dalanta siya malaban giraray sa Disyembre. Inimaski din siya ni Yordemus Ugas sa Las Vegas, Nevada. Dahil pa sinabi kung si Isa ang posibleng labanan ni Pacman in kaso magdesisyon ini na maglaban giraray. Maski makumpleanyo sa Disyembre sa edad na 43 anyos alagad, si Pacman dahil pa minasawa sa boxing. Baretang ano? Napano? Aramonta sa Baretang ano? Uminabot na sa 129 ang persona nagkagaradaan sa meningitis epidemic sa Democratic Republic of Congo. Sigun sa World Health Organization, 261 na ang totalmente kaso kini sa Congo, asin 50% ang sa indang na restrong case fatality ratio. Sa ganibong confirmatory test sa Paris, nailing na sarong klase nin bacterial meningitis na may kakayahan na magdara nin pandemya. Ang meningitis, an infection sa utak, asin spinal cord na nakukuha sa respiratory droplets kan mga personang igwa kini. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Finalmenteng pinasa na ni Paulo Conti sa sayang pagiging silensyo sa pagbulagan ni LJ Reyes. Pinaymutika niya na ang mga nagluwas na isyu na pigkukulugan niya si LJ asin ang mga aki alagad. Inako na involved ang third party sa pagbulagan ninda. Inako ni Paulo na siya naging marupok asin gago sa nagkapirang taon ninda ang pagibahan ni LJ. Nagagal siya ni dispensa asin siya nasusupog sa sayang mga ginibong aksyon. Sayang tinawan nindo na dahil ka-entra sa isyu si Ian Santos. Mientras sa sinabi pa niya na totoo na siya ang kaiba niya sa Baguio City dahil naka-star ini harani sa naduman sa lugar. Bareta sa lado ng saludo magkita sa News Base si Mar de la Mar Kamen. Dakula man para lang pagkinabang sa salud kan alugbati dahil sa mga klase ng kemikal at sustansya na makukuadikti. Ito na pinahayag ang mga eksperto sa alternative herbal medicine sa kinaban. Sigo sa mga eksperto, ang daon kan alugbati may mga sustansyang siring kan saponin, vitamin A and D. Gawa ng glycosides, tannins, flavonoids, carbohydrates at kadakol pang iba. Mientras na nagluwas sa pag-aagal na ang tinanom na ini, may carotene, vitamin C, asin nitrate. Abiso pa ka mga eksperto, naugaliw na magkonsulta permi sa mga doktor asin eksperto para perming healthy asin happy ang life. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, dahil iba. Bareta sa kamugtakan kan panahon nasa linyan pag-asa. Okay na aga po. Tapos sa update sa pamungtakan sa itong panahon, ang bagyong Kiko na nasa kategoryang typhoon, bahagya ining nagluya habang iniman nasa may Philippine Sea, may sirangan kang Southern Isabela. Las 4 kunyanin maaga, kuring namataan ang sentro kan bagyong Kiko sa distansyang 280 kilometers east-northeast kang kasiguran Aurora sa coordinates na 16.8 degrees north, 124.7 degrees east. Sa kunyan igway ni Kusog Dindoros na harana sa sentro nag-aabot sa 185 kilometers per hour asin may pagbugso kan Doros nag-aabot man sa 230 kilometers per hour. Nagiro ini sa direksyon na pasulnupan norte, sulnupan sa rekasman na 20 kilometers per hour. Nakatas naman ang tropical cyclone wind signal number 3 duman sa extreme northeastern portion kang Cagayan. Signal number 2 ang mga lugar kan Batanes, Babuyan Islands, eastern portion kang mainland Cagayan, pati naman sa northeastern portion kang Isabela. Signal number 1 man ang ibang parte kang mainland Cagayan, northeastern portion kang Ilocos Norte, Apayao, eastern portion kang Kalinga, northwestern asin southeastern portion kang Isabela, pati naman ang northern portion kang Aurora. Samantala, nakaluwas naman sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Julina kan Subanggi. Nakakapekto man ngunyan ang southwest monsoon o duro sa bagat sa Central Luzon, pati naman sa Southern Luzon, asin sa Western Visayas. Sa magapon, ang Kabikulan nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan, kung minsan igwaman mga kalat-kalat na mga pangkuran, asin pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na doros na halis sa timog sulnupan ng Mairal, na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang nilalauman na agwat kang temperatura, 23 hanggang 32 antas kang Celsius.
Ansaldang masirang alas 5:34 ngunyan nin aga, masunop at alas 5:50 nin hapon. Alidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang detalles kay mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangarang ka mga pagriba, Mardila. Ronald Baldo sa lado teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi sino pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga. Kan hapon, masunod na pagkalipas lang kainin.